สาสนามณฑลเตียนตามเรชนีខេត្តក្រុងជលបតស្រុកស្រែចំការបានទស្សនាបានរីករាយជ្រះថ្លាគណតាមមហាប្រតិអធិស្រ័យអនុគ្រោះក្នុងស្រុកក្រៅស្រុកធម្មតាគឺនៅយើងក៏មានចំណូលចូលចិត្តអធិស្រ័យ เรียงเรียงครูอันจังเตยก็น่ายังกับใบอนุครูแต่ตามนั่งนั่งไงโปรเพื่อบอลชมวยคะแนนมาจังเตยเปรียบพี่คนในตรามโรยพระองค์นั่งตามพระเนรนดกะจังเตยได้รวมบอลหนึ่งคะแนนน้องสังสารวัตรมา สดับอวาดระบอเปรียบพิเคราะห์องนาองนาเหมือนบ้านบ้านแต่เปรียบนวลเด็กกะจังเต๋อไอเปรียบนวลเด็กกะจับเอกตะตะเกะคางประเตียนอวาดดอพี่คนในเตียทองจังคนน่ะนั่นครั้นแต่เลิกไอเคยเท่าปะนิสัยแต่สลับเป็นบอมเฉมวยเขียนมาน้องอัตตะกะทานวลเตะเก้าวาดตะโสดไปดอกเล่งเพย์ผมไปคนน่ะไอ องค์ดนตรีดนตรีก็ตามเตรียมหากบันจังเตยนั่นน่ะได้ทลับชีอามาดนึ่งมาป้อนเนี่ยมาบูตามบริจีมาป้อนองค์สมราชเปรียรหัสจังเตยหายหอมเตรียมหากบันตะเตียเตยได้เมียนติกไรซอกไกรเลงเตยขนมปุบนูเตียน ทำไปจะสักครั้งเสร็จเตะเวทประสันในเจตสาอะไรเย็บประเวทิเตทำเมสเตเรมาเตะปันดิตาวนองปันดิตาเวะจันองประรบจิมปัวเปรียมากับบันนังไอประเนียงอนาวเชียนังกบานมาสนับประทัวสมราชสาวตาปัตตพลประเนียงบอลวันนากบานมานอมโยเทบุบัวนองสำนักพี่กนัยพรวมเตียง เพริเยระบหามาตมาป้อนเนี่ยนั้นก็จะบัวตามประเนียงอนาวเชียจังเตยนั่งเองริเรชเรียทราจะมวยอังนี่จะมวยอังนูเม้นปันเตนิมนต์เตยยางตัวซองเตยตามพลอยซันเดพีบเตียนก็น่ะซันเตะแม่เกเมเวะปรูหะเยะในเปลี่ยนแนงสกเตนเตเสตังคือถ้า บานอบรมจำรานเฟอร์ดมนาตตามพลอยสันเดพียบนังพระองค์สมเด็จในขนมเมฆเวะเดนก็น่ะสันเตะเมฆเกะเมเวะปรูหะเยะในเปลี่ยนแนงสกเตนเนะเตเสตังนั่งไงนั่งได้บรรทอมปีได้พระองค์ตราหุชนน่ะเสนหะมัตตนาเกาะมุแตงสารติกังเวะปานเนนานั่ง สัตย์ที่เดียร์ฮารักเตรียสไรบอดนั่งบานสดับมาปกเกียธานั่งสำราญเปรียรหัสเตยนะริเรชเรียทลาติเจติจุมเตยโดยเมย์สตุมปรกนั่งไอเมียนลำติดติดตามเพลย์ไอจังมันชูชอไอเตยอะไรบอดนั่งคือยังสระบอสรูลฉลอง สลาบอนให้นางปุถีพิเศษจันดาวิกรีเชียร์ทลาบองโอนคนใจจันสัสานุสัยโกนเนศรกเมงเมงโตยโตยกูเอ๋ยสลันจันได้บรรทอเวนพุทธศาสนาคือโกนใจโตยโตยนางให้จันติดเตอร์เมียนครมครัวซาเพียสฟามัยโรตูเตียนไอจังเตอร์มาวอดไปเตียนสลากระพอด ก็น่ะให้การบันดาเวนไอจังเตอ
năng hành to từ tiệt tới rồi hốt cướp trầm quan bờ xa chẳng cứ khu ở dân sài lan chỉ đẹp là này nằm ở rum tồn chạy dân nâng ở ban nơi sẽ thi chỉ đẹp là không phải rạch tận trại nâng đây chỉ mua đọ miên tầm lay chiang mẹ prạ lui cả sai dầm ca ấy dân ở cồn chạy ai ở cồn chạy dân ban chỉ ti bưng rui pháp chạ túc không vật sang xa tề khi nào bề nâng ban mến chứ to từ tiệt nữa phục chiết cầm nào ở bên ngài na dân mình chạy từ tha tạm từ mơ thai khnì ấy tê chân miệt đa bị đá còn ai nâng tha ao cồn nâng rui phật trả chiết chỉ riệp chiết thị mô rồi na to từ bên ngài khi nào phục này vật ở sáng xá cồn pro sấy còn ai mà thuê kịch ca nghe nâng bán thần tái bảo ông xâm đánh thả xàm má bần nệ tăng chật tăng say sao nén ta tao kể rể nông chật ta vẽ đến còn là chật ta vẽ vẽ thì bấy nây và kia tha tham một bọt nâng miệt đa bây đa bong ôn con cháu mà thuê ao im ba nê bần tái riêng riêng bảo ông riêng riêng khá luôn miền nữ ca đùm co chất đôi bảo bì xàm má bần nệ tăng chật tăng say sao nén ta tao cái đề ai ai sầm bát đa cha ai ai sầm bát tê và lốt ai ai sầm bát prum và lốt ai ai sầm bát lốt cất ra cứ sấy sầm má và nệ tăng chết tăng ca đồng qua chết đôi vào pì này anh chứ rồi tới đâu ấy có sao là cam một bớt rồi tới ban chìm ra hơn sầm má từ thệ nắng từ đó là đây giờ mẹ và con từ ông vùng bay và cà tiệt bằng ôn con cháu sắp tới sở lạnh khá lưu hình tiền ở đây bắt đầu và thua nâng nè gửi rụp nhật nhóm xây bảo thông o rùi cha nạ cầm ca ở nhà thua đàn đầy ấy hết nó còn nè đợi cái đấy chỉ đẹp lá ở đây dân ngọc bắt đầu trong để thả ca để dân sở lạnh khá lưu hình nâng ngày nhà xu xa lời xanh tiền nè xong xuôi lục rú thập bế xa rây lục kết thiết bọc lịch xa mạng xa mụt này dưỡng dưỡng bọc mà đồng có đạt nơi lợp tế dưỡng bàn đại rửa tế lục rú còn nè bàn tế ta thầm nè chẳng dưỡng dưỡng bọc tế chăn nơi lợp tế hả mạch bàn nâng ngài bàn tế tha chia rồi bọc cầm rò chia rồi bọc bàn đòi cro chẳng có cua tế dân co sang chia phải chạy đầy ruộng mùi tơi nâng anh nơi nâng ti vọt ti ram rư có pleasure bay chia bay pleasure bay chia buồn nâng anh ruộng khi nấy không phum không khung ăn nhà thua đầy đầy tới nâng anh thấy có đầm cò tới đầm bấy có rụp bồi chia không phum không khung dân tơi thế nào nâng anh phum bảy cục khum bảy nhiệt chẳng từ nâng ảnh đời lột mê khum chia đạp nâng chẳng tới dân mơ miền thì đầy cái lại na nhiệt nhôm na ấy ai thả ôi sao bài chặt chia thoa bồ chia và rập tận nạ trai chẳng tới có vật tiền đầy khum đầy tu lấy tận nam mũi cò sàng tới thấy dân và đọc vị thi bon chạm cho nam mẹ của bôi chia vì sao của bôi chia ấy đối đây sẽ là dương ấy nâng chân thời thì nâng ai nâng cư rừng rất tại vì xe từ tiệt còn là vì phụ phong dương màu tiệt dương mến bằng tay phong dương triệt và hạ bà tì và bút ông hay mình ai thập rô sát lột tại một tiệt tì chẳng rô một hôm trong một hôm chẳng tới dân cò sang và chạy đấy mà ra phùm không dân nâng chẳng tới còn là hế thì bì à hế tục cả kệ rì gia chất còn là miền này thả đôi mà đạch chẳng cứ dân rạp thả à hế tục cả chất nắng chẳng ó về miền đọc bầm bầy rùm nâng ạ của sao lại chất đọc bì tới chìa xàm sếp chia ạ sao phần nạ chất vì bữa mình miến chết tử sắc đây chỉ sao phần nạ cà rùm chỉ mùi lấy đó ạ của sao là chất đập bì chánh nơi xó à hê tử cạ chất đập bầm bầy nâng cư ọt miến hẹt phần nạ ọt miến hẹt cà rùm chỉ mùi tì bởi nơi khăn ông ạ của sao là miến hẹt phần tới nơi thì khăn ông ạ sao phần nạ
đôi khi anh chàng miền sam sập để đo ạ có sao đập pi chân tới sao đập bầm bay ạ sao bận nặng đang đập bầm bay hãy thêm tiếng chia à hết tục cả thiệt bạn đây thà không chết đập bầm bay nâng về ạt miền chết từ sắc chia hết cả rum chia mùi tê chết từ sắc chia hết nâng cứ lộp hết hết tô sạ hết mâu hạ hết ạ có sao là chết từ sắc bay nâng á hãy này khang sao bận nặng ạ lộp hết ạ tô sạ hay nâng bản nhà còn nàng nàng anh ạ lộ phía ạ tô xã hay nâng bản nhà nâng ảnh nhạc xua sẽ đáp á nhạc xua nâng ảnh nhạc chơi tớ ớt chạy tớ đài nâng ảnh nhạc nhạc xua nhạc sẽ đáp nhạc xua nhạc xua sẽ nô nhạc đáp khu chơi đó nói ạ bị thâm nâng nghe nhạc na tư chạy sẽ đáp tớ là riêng chẳng nhạc xua đó là sẽ đáp nhạc xua sẽ đáp à hê tục cả nâng trai thầm mấy à hê tục cả nâng có nè nâng ảnh tăng thì nâng tư nè mấy bạn hơi tha à hết tục cả chẳng hay à hết tục cả nó trái tới chỉ pi chiết có nè cứ chiết vị ba hay nâng chiết kệ thì già chẳng à hết tục cả vị ba nó phải miên đập ram đuông nâng ảnh và con ông ca xua đấy xua thì bị kệ già để chẳng đập bầm bay nó đọ đập ram chân tư đây chỉ ạ à, của sao vị ba bầm bê đuông hãy nâng cổ sao vị ba à hê tục cả nâng phò là bò mà ha cổ sao để anh phò vị ba mà cổ sao thì miền đọc bầm mũi mà vị ba bầm bấy cổ sao vị ba à hê tục cả bầm bầy nâng ảnh chẳng cứ ruộng tới việc đọc bà mây à hê tục cả vị ba nâng á bầm bê nâng bầm bầy nâng ảnh chẳng là sao lại bầy tê sao lại bầy tê bầy nâng chìa kê rì già kệ già nâng cứ ban đây thà mình men có sao mình men ạ có sao hay còn mình men vị bà nâng cái đó là chỉ kệ già đôi chỉ kệ già mà nô thiệt nè kệ già nô thiệt nâng cứ kệ già đây sầm rập đô vị bà không phổ vén ao máu chia vị bà không pan giật thuê nâng hai tập pan giật thuê rồi bà chật nã nâng á kệ già nô thiệt nâng sầm rập la vị bà không phổ vén ao máu chia vị bà không pan giật thuê cái chắc khâu vị nhiên sao vị nhiên khiên nhiên chi ba vị nhiên cai vị nhiên nâng là nâng ai vị ba nông pan nhật thuy ai vị ba nông phổ ven vật tư đặt sai phổ ven đời phổ ven cục vị chệt tệ nâng máu bám chi ăn năn rập vị chay nâng ai cất mau nè kệ giam nô thiệt nâng nâng bàn kệ giam nô thiệt nâng chi anh nam ra phải cháy mà đó bao nhiêu về nhiệt nâng ảnh chẳng bao nhiêu về nhiệt nó chưa bị bà ai chẳng ban đây thật chỉ kệ giá đây sầm ráp phơ ơi bị bà nông phở ven nó ơi máu chưa bị bà nông phì rồi xa chặt nâng nó kệ giá ai mùi tiết mà nâu phì ra và chật nạ nữa nâng ảnh nâng cứ đây chỉ kệ giá nó chỉ kệ giá mũi sầm ráp pla đô vị bạc nông phổ vang nâng ảnh ơi màu chia chỉ vốn được nông mà nô thuê nâng ảnh nhầm rạp xâm rạch tư chỉ cam dặn mạch dặn mạch được nông mà nô thuê nâng chẳng tử phụ mà nô dân mình ai miên tư vị bạc bàn tê cà mau mà chết nâng trời miên ca bằng pinh nơ cam nông chỉ vốn chỉ vì xế cứ chỉ vốn nông mà nô thuê nâng ảnh chỉ ca ma vay trả chỉ vốn rupa vay trả chỉ vốn à rupa vay trả chỉ vốn tiếng lô cất trả chỉ vốn từ tiệt cứ đào ở sai mà nô thuê ria vay trả nợ này anh nói về chỉ kệ thì già anh chăng đầm rạp bắt đặt sai phổ ven nâng đào phổ ven cục bị chết tệ nâng chỉ mà nô thuê anh nâng ạ bàn nhang mà nô thuê ria vay trả nợ nâng ở cả lát cầm dục ấy chỉ ở râm ấy chỉ ở râm chẳng thể nâng ảnh mà nô thuê ria và chân nạn ý cứ thà miền à rộm tu tư thằng ngó nâng ảnh áo ý thà mà nô thuê ria vì thầy chết nâng à cầm dục ấy chìa rộm bán cứ về nơi lớn mà nô thuê ria và chân nạn ý ảnh à miền đẹp biên chìa rộm các bạn đòi em nát nấy bà chìa vây cả nạ vì thầy nâng ảnh chẳng cứ
មនោវិញ្ញាណធាតុវានៅក្នុងអហេតុកៈកិរិយាចឹងប៉ុន្តែគឺអហេតុកៈកិរិយាហ្នឹងវាមានកិរិយាមនោធាតុមួយដួងហើយនឹងកិរិយាមនោវិញ្ញាណធាតុពីរដួងដែលពីរដួងនេះវាប្រកបដោយបេក្ខាមួយដែលយើងហៅថាមនោធារាវចនៈហ្នឹងហើយនឹងមួយទៀតប្រកបដោយសោមនៈហ្នឹងគឺមានតែក្នុងព្រះអរហន្តទេប៉ុន្តែមានតែក្នុងព្រះអរហន្តគឺយើងហៅឲ្យខ្លីមកថាហសិតបាតិចិត្ត นั่นคือจัดนั่งสำหรับเปรียรหันอย่างเยี่ยมนั่นคือเชื่อเกียรติยาโปรเปรียรหันอย่างเยี่ยมดาวจัดนั่งอ่ะดาวจัดนั่งมันตอบปีเมียนอภิญญาชีวันเคยรูปอย่างนาอย่างนาหรือสำเร็จอย่างไม่จะไม่ไอจังเต้คือเฟอร์ไอประเคนนาสลับหนึ่งไอมันเมียนกล่องวอลมันเมียนกาจับจิมเปีย นั่นคือถ้าเงี้ยเงี้ยเงี้ยได้ไม่ได้ในจัดนั่งเชี่ยเกียรติยาจังมันเป็นกุศลมันเป็นอกุศลให้ก็มันเป็นเมียนเชี่ยเจียวิบะเทครั้นได้เชี่ยเกียรติยาประตูยางเพียบเงี้ยเงี้ยตามรูปนั่งอากาศล้างประกอบล้างแต่ปนังไอ้จังไปเมียนใบดวงนั่งไอ้อะเหตุกะเกียรติยามุ้ยคือถ้าเชี่ยเกียรติยาแม่โนเทียด ប្រព្រឹត្តទៅតាមបញ្ញាធ្វាតែប៉ុណ្្នឹងទេគណៈឯចំណែកកិរិយាមេណោវិញ្ញាណធាតុហ្នឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅបានតាមធ្វាទាំង6ហ្នឹងឯងមនោធ្វារាវចនៈហ្នឹងគឺយើងនិយាយនៅក្នុងមនោធ្វាទេណាបើនៅក្នុងបញ្ញាធ្វាគឺធ្វើវោថវណ្ណកិច្ចហ្នឹងឯងហើយចំណែកមួយទៀតដែលប្រកបដោយសោមនស្សនេះ นั่นไงได้เมียนในแต่ขนมประเคนาสลบนั่นนะนั่นก็โจลในขนมเจวอนเดี๋ยวได้จีกามาวิจระเจวอนการขนมเปรียรหันไม่เป็นโจลในขนมกามาวิจระเจวอนกามาวิจระเจวอนมาเพย์ปมบุญคืออากุศลดับปีมหากุศลปมใบมาเพย์มหาเกริยาปมใบให้นั่งหักเสร็จตบปากเตะนั่งมวย นั่งหาตะการมาจีวันเพย์บุญเจี๊ยชะเทวริกะจัดตบประตูตามเทวียแตงผมมวยไอ้จังอ้อนี่ไอ้เดี๋ยวยังเรียนอ่อยบานไปย้อยตรังเดทากาเดี๋ยวยังเมียนจีวิตโรคนึดังอารมณ์ไอ้สับไงนั่งสเตปประธานคือสเตระลึกบานแต่เลวิไทยจัดเดดังอารมณ์อย่างนาอย่างนามันประกำท่าขลุ่นเยิ้งเจี๊ยเนี้ยดังนึกอารมณ์นู่นนู่นเต มันประกำท่าเจ้าขลุ่นเยิ้งเจ้าเนี่ยรู้นึกว่าประตูตามเทียตังปมุยนั่งเตะคือตรัมแต่เจ้าวิไทยจัดแต่ปนนอกรวมสรบมาในขนมอาเหตุกะเจ็ดอาเหตุกะเจ็ดแต่งดับปมใบคือใจเตยเจ้าวิญญาณเทียตเมียนปมเปิลครบวิญญาณเทียตวิญญาณเทียตต้องอ้อมเมียนในปมเปิลนั่ง ให้อาเหตุกะเจ็ดดับผมใบนี้คือรอบบ้านวิญญาณเทศผมเปิลกรณ์เดทามโนวิญญาณเทศไอ้ก็เมียนโดยท่าติดตัวนั่งไงเอ็มบ้านครุบตังอ้อเตะแต่ท่าจะเข้าวิญญาณปีนั่งเชี่ยจะเข้าวิญญาณเทศได้นั่งไง มวยเชี่ยกสาวิบะมวยเชี่ยอากสาวิบะกสาวิบะเคยรูปหล่ออากสาวิบะคือเคยรูปมันหล่อเตะนั่งวิบะบอกกรรมสาวตะวิญญ์ปีเคียนตะวิญญ์ปีจีวหาวิญญ์ปีปีดวงนะกายวิญญ์ปีดวงปีปรามดองดอกไปอ๋อดอกไปสาวเลยผมใบเย่นั่งไงให้อดเมียนจัดนาดตีเตี้ยมาเชี่ยวิญญ์เทียดปรามนั่งเตะเมียนแต่จัดดอกดวงนั่งไง นั่งเองให้ในซาลมโนเทียดมโนเทียดนั่งเวียนเชียวิบะปีดวงไงได้เถอะซ้ำประเดชันน่ะเกิดนั่ง
hay nâng kệ giá mà nô thiệt nâng ở nâng rùm tới chìa bầy ở nâng ai tầm mẹ nô thiệt nè bàn tới chìa vì nhiên là thiệt tổ mùi á chạc khổ vì nhiên là thiệt sao tạ vì nhiên là thiệt chìa à, khen vì nhiên là thiệt chìa vì nhiên thiệt cai vì nhiên là thiệt hay nâng mà nô thiệt ăn tổ mùi á nâng ảnh hay nơi cái nông ai hê tổ cạ chết đọc phẩm bầy nâng bàn chết đọc bầy á chẳng là sao pram đuông thiệt sao pram đuông tiết chia mà nô về nhiên là thiệt nâng à hê tập cạ đập bầm bấy á dừng rập tại à hê tập cạ nâng á à hê tập cạ chết đập bầm bấy chia mà nô về nhiên là thiệt miên bầm an đuông nè ngài nè riêng nè nè riêng trời riêng đấy là giải thà nông à hê tập cạ chết đập bầm bấy đuông nâng chia mà nô về nhiên là thiệt miên pram đuông được rú à nâng cái riêng chẳng ấy pram đuông ấy khá dễ tờ cứ miên sam bà đại chăn nạ sam bà đại chăn nạ để dân riệp rạp rùi hai nâng à nâng dân đọa chay nhảy vì vô châu nơi cái nông mà nô thiết ná à, vì bạn nô thiết tấn tay to vì nâng máu nè cứ xăm tay rồi nạ à nâng châu cái nông mà nô vì nhiên này à sài hạ thì dịa và thọ ná cạt là nâng cứ thơ nữ xăm tay rồi nạ kịch nè tiền bay đuông nè tôi chỉ thuê tạ tia làm và nặng cách cả đời thuê và để sân thị cách và quen cả cách chọn tệ cách đây và co tôi ở pê kha nâng cả đời hay à hết tôi cả chết đập bầm bay nâng còn từ riêng pia à hết tôi cả chết đập bầm bay nâng chờ thằng ngay à vừa tới đùm ăn đùm ăn chạy tới con ông à hết tôi cả chết đập bầm bay đuông nâng năng ảnh chẳng à lấy cái này sừng khai tới thà à hệ tục cạ chết đập bầm bay đuông nâng chía mà nô về nhiên là thiết miền pram đuông pram đuông nâng chạy chỉ pí cứ vì bà bấy kệ già pì năng ảnh chẳng cứ nơi nông chết đập bầm bay đuông đây chia à hệ tục cạ chết ní nó à hệ tục cạ chết nâng cứ miền đập bầm bay chạy tới chía vì bà đập pram chạy máu chia kệ là già bầy hay kệ là già bầy nâng ánh đây thật là nông sầm núa đây xạ xùa nô nâng ánh hay nông mê riêng để trời riêng còn trời chạy từ tiệt nông à hệ tục cạ chết đập bầm bầy nâng chạy tới chía vì nhiên là thiết miên phẩm pi thì chạy khâu vì nhiên là thiết pi đuông sao tôi vì nhiên là thiết pi đuông khen vì nhiên là thiết pi đuông chi và vì nhiên là thiết pi đuông cay vì nhiên là thiết pi đuông à đập đuông ngay hay là thụy bao nhiêu vì nhiên đập à mà nấu thiệt bay đuông à đập bay vậy là sao pram đuông tiết chia mẹ nấu với nhiên là thiệt ấy riêng chẳng tư dân mũi con tài riêng chia bạc rồi giặt thì thua nông cầm pi trẻ bị thòm nâng chẳng bánh tay cái nông ca đây sẽ tệ rồi lực đằng chẳng buông ca để đăng à rom cái nông chỉ vết vì chạm ngày nè nâng ảnh chẳng cứ thua thằng ọt nâng nâng phê lư nâng chẳng ạ sự tệ rồi lực đằng bàn chẳng tới cứ ni anh đây chia hết tục cả chặt để dân riêng nè nơi pê để cầm pung lư nó cứ phơ xạ và nạ cách ai năng ảnh phơ xạ và nạ cách để lư năng chẳng ca để lư nó cứ chia chặt chia được sắc để đăng nơi sầm lên sự tệ rồi lực hơn chỉ bo là mặt là thua áo để đăng thao về miên chỉ tua thua liền và lấy ta áp thế trai thầm miền chỉ tu thua thơ sạ và nạ cách cách lư mình men ru tê phần tay miền chỉ bò rầm mặt ắt miền mình nu sạt và cua của họ bắp phải chết nẹ lư tê nó ngay từ chia sẽ tập và tham tại đi ba đây là ngay đang chẳng cứ thả ca khơi cả đôi khi rồi tới ca khơi nhảy bàn đằng rường chia mà nấu thuê rồi bị thầy đằng rường nâng chân đăng rương ban liệt ban dùa đăng rương sơ sở đăng rương nân tỉ đăng rương sọc tục ấy tầng ơ nâng miền liệt miền dùa ọt dùa sơ sở nân tỉ sọc tục rạp lô cơ thua tầng phẩm bấy nó cứ mà nô thuê rồi bị thay chết đăng rương nâng đăng rương ấy cả ban đây cầm trăm bạch dương tiêm tia à ca để đăng rương đặt tay xên xên à ca để dân tiêm tia trong đăng rương đặt tay xin xin à tê ho thà à lư kê nâng tia dân
tỏa chất rồi dương chọp chìm bẹ nâng ca sẵn sàng anh nâng về bàn để chọp chìm bẹ thế bàn để ca chọp chìm bẹ thế hay thăm mà đá để chọp chìm bẹ trời ca và thân à trê cứ mình phát vì ca khọ chất tê mình phát vì ca tỏa chất tê mình phát vì ca ca tốc tê ao chỉ dưng xoay ngựa có vây vây ao chỉ ti sơn chỉ ti tre ao chỉ ti pinh chết mốc thì miền rừng tỏ chết hơi nàng ảnh tại đào tây sơn tập thán cứ vừa đăng cho ba thả cứ rục rương tầng o đài riêng riêng bỏ on riêng riêng khôn bàn đằng cứ rục rương tầng o nè cứ con cha của bàn chia bột bò sạt dưng của bàn đằng nâng á cứ sự tệ mà lực đăng trăng đây là vây để đăng rương nè nâng ảnh còn nọt ban chỉ niêm mà thua chai đắt chanh bị rụp hãy còn nọt ban cứ thảm cho bác lăng cứ chỉ niêm mà thua chỉ bỏ ra mắt để miền bật để đăng rương nó cứ mà nô thuê vì thầy chết để cả là nâng bỏ ớt miên chất cất tê không chỉ vật dân miên rương ấy nâng ảnh sở rốc máu cứ ra nâu cái lại nâng bỏ ớt miên chất cất tê cực ong cực nê miên rương ấy ôi nhầm miên rương chá ra nà ấy cả tục á khoai khoai tới không rương nâng ảnh văn tê chết tê rồ vô tới không rương à trăng để chất đăng rương ấy ớt miên sở tệ rồi lực bởi tại miền sở tệ mà sở tệ than rồi lực á đăng thà con ta chỉ chết thôi ở trăm bạch bàn chết ấy tiệt thế chết để đăng rương nâng chết ấy chết nâng anh ở trăm bạch rồi chết ấy tiệt ni anh tiền đây chỉ ca ham khoát nơi tâm là hà để ai chăn nè nơi sự đây tốt chẳng buồn bàn đói và đệ và tia nè để cách bạn để bạt nè rồi chất đã tê vô mà thơ ấy tiệt ai chả đăng tha chất để cầm bung đăng rương đăng mình men chỉ khôn dân ta hài còn thì chỉ chất để đăng chẳng tôi chỉ chất đã tê tiết có trăm ta chỉ chất để đăng rương năng ảnh dân trời ca rương dạng này trời ca rương dạng nốt mà vì xâm qua ta men khôn dân chỉ nè để bám đăng rương năng men rương che men rương cho vài khó tới đâu chỉ đây trời ca ọt liếp trời ca liếp, ọt dốt trời ca dùa nên tía trời ca sử sờ miền thì cái đây tốt trời ca sọc à thì cái đây trời ca nâng anh thì để thừa dương chế thì chọc chùm biện nâng rương tử tôi chỉ bàm tới có mình ai đọc ra ca khọ chật nông bê na mùi tôi chỉ bàm tới có mình ai đọc ra nơi rương ra tốt cùng qua phim xịn đôi chân nè bộ môn thì cái đây máu nơi trăng để thả bà mình miền chất cực tế dân cực bỏ ăn cực nếc ạc miền rương ấy tế hãy dân sừng kết vì nết bàn chú đuột chế đẹp tiệt nơi bê là chất là ô bà cóp đau sạch tệ xăm phải chế nhẹ bà cóp đau vô này xăm nhẹ sẽ ca rã nó ạc miền rương ấy à cọ tế rương đây chỉ à răm bà chất nâng á với tớ chỉ rương là ô nằm ở miền tiền miền sở miền xăm bà thạ miền vì bà sở nà đại dương chết thì từ ca rương là ó về chết thì từ tiêm tia bị nợ tỷ rồi tới tăng to hà thà kê mình ao thì cái đây là ó dương dạng ni mình ao thì cái đây là ó dạng nu hot mà chết tiền vua tới ruột tam tiêm tia ruột rương là ó bị nợ tỷ rương là ó bị mê bị đầy rương là ó say na về nơi lơ ca ó bơm rung chặt bao giờ người đây tê cao na bờ chết ni anh bờ cọp đôi sẽ tệ xăm bờ chỉ nhẹ bờ cọp đôi bản nhá nè ớt miên rương ấy à cọ đôi ao pua dân chẳng ảnh ao tiền ao sao cao lớn rương ấy có bàn để hay mơ mấy có mình xong rương là o bị khôn dân tự tiêm tia bị nợ tỷ ấy đôi tự mình bàn đôi vòng non và thân á có ca ca này dễ à cọ phi nè tì cần nông cung sọp tứ về lùm y ngay tiền tâm mà đá thì cao na chết sọp tứ về chết tiền nực hơi như rương mình lọ phi kể về lùm yên đòi nát lấy tô xạ nâng vì pro lùm yên về miền chăn tia cả tệ tô xa cả tệ mô ha cả tệ phê dìa cả tệ phê dìa phê khai nâng có ai lùm yên đây anh nâng về lùm yên cả tạm nâng năng ảnh đòi chăng tới về cá tới chi rương để dân mình sợ bài chết rồi viên khnề nâng khnề nâng á
mau pi ấy mau pi chắp đâm tầm bốn dân tiêm tia xì cái đây là o pi nè đợt tê tại tam bật cả nạp con trai cua o cha và thua đại dương ban mà riêng vì bây giờ mà xàm bột nè riêng tới cứ vào ông trung bằng riêng bạ ra mặt là xa nâng ảnh cứ buôn bò ra mặt còn pi bò ra mặt nâng á nâng ảnh cứ dân ban chết đăng thả xì cái đây là o cứ nơi trong chết đề và cọp tại đâu ấy sẽ tệ xăm bởi chị nhẹ và cọp tại dô này xăm nhẹ sẽ cà rãng vì bố bình chịa kháng đau mây thả bởi ọt miền chạch kết cơ ọt miền rương ấy đã anh nâng á trời ơi đăng thả cực rương chẳng ọt nó vì miền chạch chìa và thông và thiên ná và rương vì chìa rõm bành nhạt nâng anh chẳng cứ trời chăm ở ba sắc xa sừng kết vì nít đàm bây dương xôm rương lọ bì khá luôn dương hãy đàm bây dương bàn chê cất đau vô này sao mẹ sẽ cà rã to là dân riêng vì vợ ông trung sầm đầy đầm bay ở dân che cất trời sầm ma tịch thệ ở dân miền sạch thiê miền tà nhà chẳng tới cứ miền ca vô trời thả ớt miền rương ấy à cọ thầm rạp dân mà tất ngay nâng thiền rương ấy có bán rương ấy có bán tư chì rương là o sầm rạp chì vật dân từng ọ bàn tay phải giặt á vô này sao mẹ sẽ cà rã nâng ảnh vừa tục nông chật khổ tới chia mấy cha tới thệ tới chia lô phẹ tô xạ mô khạ cầm năng dần nền cho mơ rương cứ thơ ở dương sao sao thơ ở dương tục sao nâng ảnh sớt tới rương bên lọ sớt tới rương à cọ dùm rạp chỉ vật bà dương nó mau bị chật dương kết khổ mau bị chật bà dương nó bị bà cóp đây lô phẹ bà cóp đây tô xạ bà cóp đây mô khạ bà cóp đây y xá ca chẳng nên mà chạy thì dạ sẽ đây cầm năng ba tiên sinh sinh tử anh nâng tê đại về miền rương à cọ sầm rạp chỉ vật bò dương rồi bong ôn con trai đập ở ba sắc xa ở dưa đầm bay cùng ao dương che tè từ tiêm ti thà ở nhẹ là tê phơ là o ao dương giang ni giang nô sập cướp từng o nô nâng ảnh khát pê về lìa tiền nâng ảnh khát pê về lìa để dương trơ vật hạt áp rum chặt chầm ran từ đau chầm này đăng nâng côn ở thua đại phơ ao à vậy à vậy nâng anh chung vinh chỉ vật là bao giờ nâng bàn ngọc rụng ngọc từ sư bùa từ đời xa tại chặt ngọc rụng ngọc nâng anh chân ngọc rụng bàn tiền bàn sờ bàn sầm mát thì thệ từ mơ mơ nè để nơi chung vinh khá luôn giờ nâng sầm rạp ở giờ thôi bon chỉ mùi từ tờ từ tam ca sừng krua có sừng krua từ tam ca cổ rúp từ mơ mơ miền rừng ấy à cọ và nẹt thằng o nâng sầm rạp ở dân phơi là o chè mùi sầm rạp ao ạ phì chỉ cái đây sần đọc bọc bên đây ạ chia sài nâng dân mình bậc cai bậc cam tới cái nông rừng ra bậc nhát dân đi dân đâu ấy chân ngay nã cứ dân từ đăng thả mau pi à ca bậc cam nâng ấy ban về chết từ miền rừng chỉ luôn bậc cai to tên khné pin bị phục lột nâng hay về dân bậc cam chẳng đá với đôi chân khné nâng ấy hay ca phục bật thua nâng tục ao nhà na phục bật về dân ban châu mau chỉ put bò thì sạt sắc xa riêng sâu và trai bay đọ hay dân nâng nẹ chết đất và phân nâng ấy dân ao phục bật tục ao nhà na nẹ phục bật à rương ra đây phải cam tham mấy ban cái đây ở anh mấy ban cái vật tô anh mấy ban cái tha ở anh mấy ban cái mơ nghe anh nâng à rương nâng anh đây về chết tiền nằm ở cái trầm mình bán cái chua cái to cái to từ bên bên bị phục lột nâng à nâng thà rương kề ở cho dân chọn đôi kề ấy đây tôi phải cam đôi kề chẳng đấy miền khóc khnề ấy cho thà cày dân mà thay luôn đào bờ rạch nạ trai vậy đầm bay ấy đầm bay pro thì ba tam ở vạt bờ vợ ông nâng á ai bị dân khai luôn đó bây giờ ai ta phơi ta tam mê ta đại năng cứ cái lấy sớm mê năng ai dân mấy cái mình mơ mình nuôi con ông bị phục lột năng mấy bạn cái chua khné ai dân từ đôi chân khné đại anh chẳng tốt ai nhà na để bạn để bắt để thua năng anh nói dân rụng lực đa tiền luôn dân tê tiền mà hôm nay chân tới đầm bay cầm ao dân che tè à cái tha ao dân trời trời bậc cam trời trời khăn trời trời to to từ vinh anh chẳng biết đôi cho khné nâng à đại kỳ tỏ khné con ông lột nâng màu pin cái bậc căn chẳng ta hay bậc căn chẳng hay cái ai nơi nghiêm ban cái ai ọt thuần ban thế cái tôi sẽ tỏ to thế bậc ca tôi chỉ riêng ọt ọt tới khi mà riêng tư mà riêng
Bi rừng, bay rừng, đọc rừng. Vì tôi ta mừng chăng thì ta. Ao dân vô chăng. Vô ta rừng cái đông lốt này kì chú và cái to tên cái này nó cứ rừng nâng. Rừng đẹp và cam nâng. Đối tư à lâu nó nghe dân chăng và cam đai là. Vì chăng và cam đai với đôi chân cái này. Chăng dân sẵn về chá. Sẵn về trăng rồi thả. Chăng ban là đa tới bộ phật ta mà vạt bộ phở ơn. Hãy bỏ át miên nẹ bộ phật ta mà vạt bộ phở ơn tế. Thơ mêch bộ phật sá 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 tăng nơi bàn. Phật sá sá tăng nơi bàn. Vì tăng nơi rồi xa nẹ bộ phật ta. Và thua nâng á. Nâng ảnh hay nẹ na sập ngay nâng. Bà mình phút bò rồi sát dương. Nẹ thai rồi xa bộ phật sá sá tế. Dương cắt. Dương cực thắt luôn dương trao lấy tự tục đạ lên nà na. Nà na chỉ nẹ sắc xa và trai bày đọ. Nà na chỉ nẹ bộ phật ta và trai bày đọ. Anh nâng ai anh tên. Đôi chứ nè. Cả để dân trời thay ra xa và Phật sát sá nâng cứ dân mà ơn đáy mà nẹ đáy nâng công phát luôn anh chào. Chẳng cứ trời phục rất ra thì bạch nâng anh. Tăng cai tăng chạch tăng vị chai ban là ô chẳng tới. Chẳng tới cun là thua vì chùm ra anh bị lơ rương để nằm mà dân bạc canh nâng hề. Nhưng đăng thà à mà vì bạc canh à nâng ấy mà vì chạch rồi. Cả rương nóng vì phục lột nâng. Hay dân vua là dân vua ta ô cần tại rương bạc canh vẫn nâng đấy à. Để nằm ai chua phật cây to tên cái này. Chẳng dân mình phật cảm. Chẳng dân ai nơi bị lơ rương nâng bán. Đòi cun là thua. Chẳng từ dân miền ở cả bàn mà thân ai. Ở dân ọp rung thay em ta tiết tử. Anh đang ánh bàn xạ xóm trăng để thả. Chỉ bút bò rì sạp dân. Đây chỉ nịa sở lanh bút sạch sá. Hơi sở lanh. Chỉ vì sách cứ thay ra xa khuôn anh. Nâng ở bàn chỉ tì bưng đi khuôn anh. Hay xong nâng thà để dân cho người nẹ được tí sẽ lành dân phong đài. Nâng ảnh kê mình sẽ lành á. Vì chơi là nôm ca rương nâng ạ. Nâng ảnh mình sẽ lành á nhá. Mình lành á nhá. Chứ mà anh sẽ ọp bình chẳng trời. Nâng ảnh rương cho người kê sẽ lành. Vâng thế dân xua luôn anh mớ. Dân cho người nẹ được tí sẽ lành dân sẽ lành ấy. Tạm bất nâng dân mình từng đăng thà dân sẽ lành luôn anh. Nâng sẽ lành ấy phong. Chết cho người nẹ được tây sẽ lành. Dương sẽ được sẽ lành khá luôn bởi dây phi sẽ lành. Nào ná có sẽ lành khá luôn anh đây. Lành như nó không. Răng prang đâm bay ban liếp ban dùa. Đâm bay ban kê chmua. Đâm bay ban ca sơ sơ. Đâm bay ôi viết bát sơ. Đâm bay ôi viết kron ba. Cứ sắp tới rương sẽ lành khá luôn anh đừng ạ. Hãy sẽ lành krom krua sa bong phôn chỉ tí sẽ lành tu tới tiệt. Vẫn tới lấy đặt xùm nua mùi xua thả. Đại dương sẽ lành khá luôn dương nâng sẽ lành ấy. Tăng bị xây xạ cho mà đòi bạc chương. Vì bạc chương là màu nâng tài dương sẽ lành ấy. Sẽ lành ca rua. Chỉ vì tân tri à, sẽ lành ấy. Sẽ lành ca sao giả rôm. Mà rư có sẽ lành ấy. Sẽ lành chất đăng à rôm. Rư có sẽ lành ấy. Sẽ lành rụp. Một mặt này chỉ chia nâng. Giờ là anh ấy mới mới giờ là anh khá luôn nâng. Công mà nó ra thai ơi anh tích cứ tha. Và pinh chất. Mấy ấy giờ là khá dương. Và to chất. Nà. Rồi là ai. À nâng chồng bình chia thà. Nâng mau bị dân giờ là anh khá luôn. Đầm bây bình chia ở chá ba thà. Dương giờ là anh khá luôn dương nâng bình chân. Cứ nẹ đợt tây nâng tía sẽ đây tha mình bà nê. Phụ dương sẽ lành khá luôn dương. Chọn ai khá luôn dương bà xa. Chọn ai khá luôn dương kron bà. Mà bà thọc mà tiếp ấy ánh bà nê. Tại bà sẽ xa lên tùm cán. Trê ồ. À nâng ánh để tha sẽ lành khá luôn. Bánh đai xua tha dương sẽ lành khá luôn dương. Nâng dù ấy mà thơ khá luôn dương. Chia tí sẽ lành. À nâng xùm nua dương kịch rùa khá luôn ai nha. Rùa khơ nha để dương sẽ lành khá luôn. Cháu có sẽ lành khá luôn khó đáng. Mên á cháu á nó không tới lùi kê mau nó bắt cất mình sẽ lành luôn cất tới lùi đấy dân thả sọp cháu nó bắt đầu là khơn cái chạp bàn vai tóp ăn đất cháu nó thật thiết nâng ảnh đấy cháu nó đó cái chạp bàn float xuống ấy nâng vó cái nâng ảnh tớ bạp nhầm ấy tớ ấy hiền vó cái thiết đăng được luôn anh khó. Ấy chả ta lực đầy ruộng ta phục phó bạ đầy bạ chương. Nâng anh cháu là cái thơ rôn được căm đó là slap mên tên đó thiện. Nói sọc ra tê khla ấy khla. Mơ tam rương ra khla cái đập trong ruộng ấy chẳng hết ná. Nâng anh khla cái chóng chương. Ta đau ông đạ ta một tô ốc mong chẳng hết ná. Nâng anh ta vết ta nế mên tên đó ná. Dân mơ ta ảnh nạch. Nâng anh bánh ta. À cao là kê mình chạp bàn ấy ấy nâng
từ vay từ sản lập từ ấy ấy kế từ tam chẳng từ miên rương chẳng ở nâng bánh tế nhầm ná chong sở rộp mau thà sốt từ chỉ nẹ sở lành khá luôn nâng anh tên đó từ sạch tiết mơ mơ cả chỉ tàu cả chỉ khá ớt miên mà to và thà nà ná mà ôi khi ông cả chỉ tàu cả chỉ khá khi ông ớt sốc chật nhưng khi ông ớt từ sản lập sát làm bây bò đi phục tì nhầm to và nhầm thơ bà tì căm bà chăng nhầm ớt tư xâm lạp sát tì mấy bán chìa mà ôi nhầm cao chìa tao cao chìa khá về mình đáy để mình đáy để cao máu cứ xử lạnh khá luôn xử lạnh khá luôn cứ trời tự chạp sát chạp cô chạp có bây chạp chlúc chạp y y nâng ảnh chọc tức trời chạp có bơ xì đấy khá lá đi khăm tiên có bơ vì cái nông tức máu anh bây giờ tập lịch luôn có bơ xì vịnh bơ nó có sao lạnh luôn anh đấy lạnh thằng ô tên chỉ vật sạch nó là mên tên ta sạch tội mùi nó về mà khăm anh về mà chọc nó ấy rồi lạnh luôn về đấy à mù nó này mà khăm dương nó rồi lạnh luôn về đấy chẳng mà lạnh côn rồi lạnh chạy về tới tiết tới chẳng bàn thả sọp sạch thằng ô sạch thì sao lạnh luôn nâng phần tay ở lấy đạ sầm nua xua tha sao lạnh sao lạnh luôn anh nâng sao lạnh ấy nâng anh còn tại bà thua nâng chui prap bà nè sẽ lành ấy sẽ lành tớ sẽ lành ấy sẽ lành tớ có bần tớ tớ à vây để dương sẽ lành nâng á à chui khuôn dương ở rùi phát chạ tốc bàn đai rửa tê nè sẽ lành ấy sẽ lành tớ ở nâng dương rùa khuôn anh tớ bần tớ à vây để dương sẽ lành nâng á chui khuôn dương bàn đai rửa tê à nâng anh hãy bà thua prap á bà bụt ông prap á bơ dương sờ lạnh khuôn dương chom cổ so là thua ní cứ sờ lạnh chom cái lạnh trời nâng ảnh cứ sờ lạnh khuôn dương nâng sờ lạnh ấy sờ lạnh sọ sờ lạnh rôm cái cho thằng mình sờ bay sờ lạnh ấy thằng mình khi ông so nhanh đại kia chẳng thể sờ lạnh thằng mình lạnh ấy tiệt lạnh này thầm thầm sờ lạnh ấy bây đa che đăng côn dương ấy rùi thoát chạ tục bàn vì bước cổ xo là thua vì lô kì dễ ta đo lô cột ta ra nâng ảnh đo từ dương chê xử lãnh luôn anh trời chân tớ à lớn dễ vì dương chong ai nè tê xử lãnh dương mà đoàn dương chong ai nè tê xử lãnh dương nâng xử lãnh ê nâng xù ta đá lý tiết nâng ảnh xử lãnh nhầm máu lãnh nhầm máu xử lãnh ê nó tăng bị cái bà chọc màu đó trong chương vì chương lại màu nó để dương cho ngày nè là tê sờ lạnh dương nó sờ lạnh ấy nâng ảnh ta à vây để dương miên sầm rạp ấy nè là tê sờ lạnh nâng á chia ti pân chui nè là tê bàn tay rồi tê vòng nách nâng nè là tê mà sờ lạnh dương để dương cho ngày nè là tê sờ lạnh à lấy cất mà sờ lạnh dương ngay ta dương miên ấy để thả chui ấy nè là tê rui phát bị chia riếp chia thị mô là nạ bàn đại dương nó nghe chương dương nó nghe luôn dương nó nghe tịch tứ so vật truyền truyền cha ta hơi chia sầm bốc này rột tiệt mơ mơ à lấy ao nhẹ tê sẽ là như rụp chương nghe ta rụp dương nó a chui nhẹ tê bàn tê nhẹ tê men tục á dương hơi nhẹ tê ao mà sẽ là như dương nó về xong thì dương chui nhẹ tê ở rụi phật chạ tục bơ dương hơi ao nhẹ tê mà sẽ là như dương nó mình bàn mình bàn dương chui nè đợt tây rồi rồi phật chạ tục tê xuống xuống rất là ơi nè đợt tây ca tục lùm bạ đời xa dương tự tiệt ta xóm tê mơ mơ xóm tê dương miên ấy ơi nè đợt tây sở lành à nâng xú ấy ná dương chong ơi nè đợt tây sở lành dương ấy kì xóp mà nè xóp ọp bình lử hẳn nâng anh ca tục mít xóp nhóm ấy ấy chân tư và nà lấy chong ơi sở lành ta nè đợt tây sở lành dương nâng á ta dương miên ấy ơi nè đợt tây sở lành có nơi tại khăn ông chầm lại tại đài tình xôm ở nhà đợt tí sẽ là lãnh đôi chỉ cái đấy chứ đẹp thật lá miền mê ta cả ná màu bà ruốc chỉ cái đấy là o rồi bỏ dương dương to là miền chỉ cái đấy là o thầm rạp ở nhà đợt tí sẽ lãnh ban dương ai chỉ có là gian là mất chú ý nhà đợt tí ban khắc từ tam nâng có là gian là mất á tam từ mắt từ phiệp đôi để dương chỉ đẹp thật lá nâng phụ bút từ ong chân đó thì dân chỉ đẹp là năng vô bút tờ ấn thế nhé sạch lục tờ ngó sọc khao bút thiên này một bà tổ bàm thì cái đây sọc đầy xa ca trạc đăng lãng này bây giờ mà xa một bút sạch lục chỉ đẹp là năng vô ấn
ban chôn mà rốt vào ông ban sạp vào thua ban trả đăng sạch trả thù nâng cư vụ bút vào ông miên thì vào ông miên cun chi à nay à non xâm rạp ở sạch lúc màu sở lánh màu cổ rốt mà chi đẹp là vào ông trung xâm đáy nơi kháng chông nấy à lạ cập tu vào mạ sốt đây đọa lên phây mũi mới kháng chông vào sốt vào ông tra thả vào ông xâm đáy chi bây giờ đây dù bộ quân hô hái ná mà đo kháng chông vào ông tra thả bộ quân nà đây sở lánh chưa đẹp là và ông dân đánh đi vào nó sở lạnh chưa đẹp là ta thả cốt bộc quân nó nâng bàn sở tham xù hãy sở tham xù không tin ít bởi mà ha ạ thạc ạ thạc lúc bình dưa là thả cứ chỉ nẹ bàn vipassana nhiên thẳng đơm để nơi chìa và thôi chuôn nâng á hãy mà ha ạ thạc ạ thạc lúc thả nâng chỉ châu lạ sao ta bàn đây sở lạnh chưa đẹp là bởi sở mà xàm bột hãy cầu bị sập ở miền ở bài giờ phum tê miền té sóc cả tệ phục tại phần năng ảnh nâng cơ để lơ kia tê ho trăng để thả bề sama sam put bỏ ông miền cún anh nay anh non cây lên chậm rap nẹt để mà sờ lanh bỏ ông hãy bán ruột phật bia bài giờ phum hãy nâng chia bị xe cứ chậm rap chia ở đây giờ sao vắt ở đây sao vì cả nè chẳng dưng á để cho người nẹt ở tây mà sờ lanh nhá dưng trời mưa luôn dưng phong tại dưng miền ấy để ở nẹt tây sờ lanh dân mơ tới dân miền của xa là thua nâng ai để dân trâu thai là xa của xa là thua đầm bay ban chỉ có là gian là mết này nè đợt tê để xóm nâng đầy dân hai nè đợt tê ôi mà sẽ làn dân bởi dân mình xâm đau từ lưu của xa là thua tế dân mình ai chỉ có là gian là mết tê nâng anh ai tư chỉ sạch trâu nâng nè đợt tê của bạn đây ai ôi nè đợt tê nâng ai như ruông sẽ đây tục cứ tục mùi tục bi tục bay ai tha và buôn nè đợt tây ai và bớt tư nông ba và cam sen sen cả bàn đây pro dương ớt miên cổ so là thua cho ti sờ lạnh luôn dương phong nâng anh nâng ao nè đợt tây mà sờ lạnh luôn dương trăng cổ so là thua và mấy bởi dương mình từng chết sờ lạnh luôn anh phong nâng ao nè đợt tây mà sờ lạnh dương cả lại na hay nâng ban chú ý cái này rồi phát chạ tục và mấy tờ hay đo từ dương chết sờ lạnh luôn anh trầm trừ chăng á nè đợt tây mình mà sờ lạnh dương các bạn đây dương ăn miên tiêm tiê ấy tê vừa rồi dương chơi sờ lạnh luôn anh từ hai mình chăm bạch đọc nè mà rồi nè mà quan nè mà sờ lạnh tê tại dương mình nè anh quất để chơi sờ lạnh luôn anh bàn trầm tới à chui luôn dương ở bàn đọc bề nếp biển ở ruồi thọt chạ tục bàn trầm tại luôn dương mà nè để chơi sờ lạnh luôn anh mình chăm bạch tự tiêm tiê dùng tự tui tự tê ấy chăm bạch thôi ăn thực hiện ấy là nam mình mà sờ lạnh dương ấy chăm bạch tất cả tục ấy pro dương chơi sờ lạnh cái luôn dương ấy cái nhớ o cha nó mà nuôi rọp mơn nè mà sờ lạnh dương á mình xem ai nâng dương mà nè anh đây sờ lạnh luôn anh tê dương mà nè anh quất để chơi sờ lạnh luôn anh ai chui luôn dương ấy rồi phát chạ tục bàn ní chia bây giờ thua đây sầm tay to vì bây giờ vì thom máu để dương riêng máu hơi mà pro thì bắt nơi con ông vật thiên là bắt để thả chiến nè chát bù cái khăn ông ca sờ lạnh luôn anh tiền xong ạ nó mơ tình